2019 азы Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц зындгонд фыссӕг Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилей. Бӕрӕгбон агъоммӕ нӕ республикӕйы аразынц алыхуызон сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Сӕ фылдӕрты фӕсивӕд архайы. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы сабиты сӕрдыгон лагертӕй иуӕн йӕ радон сменӕ хӕссы Къостайы ном. Цӕмӕй хицӕн кӕны иннӕ лагерты архайдӕй, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Ирон хъазтмӕ хъӕлдзӕг зарджытӕ айхъуыстысты сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Афтӕ ам байгом кодтой сывӕллӕтты лагеры дыккаг сменӕ. Ацы хатт йын ис цымыдисаг темӕ. Снысан ӕй кодтой Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ. Фыццагдӕр уыдзысты конкурстӕ, уыдзысты флешмобтӕ, уыдзысты ирон хъӕзтытӕ, уыдзӕни ахуыр кӕндзысты сывӕллӕттӕ, агурдзысты ӕрмӕг ирон хъуыддӕгтӕй, цы хуыздӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыди ма цы хуыздӕр йӕ къухы ӕнтысти, уыдон. Ӕмӕ сӕ куыд фӕзӕгъынц, мах дӕр фӕзмдзыстӕм, уый. Сменӕйӕн Цӕгат Ирыстоны номдзыд фыссӕджы ном кӕй саккаг кодтой, уый бӕрӕг уыдзӕн йӕ куыстыл дӕр. Алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ викторинӕтӕй уӕлдай ма сывӕллӕтты хъазты хуызы зонгӕ кӕндзысты Хетӕгкаты Къостайы уацмыстимӕ. Йӕхи хуыздӕр цы къорд равдиса, уыдоны та лагерты хистӕртимӕ арвитдзысты Къостайы райгуырӕн хъӕумӕ балцы. Каждый год для меня... Лагеры алы аз ссарын бирӕ ног ӕмбӕлттӕ. Ӕмӕ куыд уыдзынӕн ӕнӕ лагерӕй куы рахъомыл уон, уый нӕ зонын. Ам алы сменӕйӕн дӕр йӕхи сӕйраг темӕ кӕй ис, уый тынг хорз у. Се руаджы базонӕм бирӕ ног хабӕрттӕ. Лагеры архайы 130 сывӕллоны. Ис дзы ӕхсӕз къорды. Алы аз сабиты нымӕц кӕны фылдӕр, ӕмӕ уый у хорз ӕвдисӕн. Ацы лагерьмӕ цӕуын ӕхсӕз азы, ныр дзы дӕн фарӕстӕм хатт. Алы аз дӕр нын бацӕттӕ кӕнынц тынг цымыдисаг программӕ. Дыууӕйыхуызон мадзалы ӕз ам нӕма федтон. Лагеры куысты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты сӕрдыгон улӕфӕн бонты ӕнӕфӕкӕсӕгӕй ма ныууадзын. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуы алы бон дӕр пайдаимӕ ӕрвитын. Уымӕн ӕххуыс кӕнынц хистӕртӕ. Уыдон дӕр лагеры куысты райдайӕнмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц суанг зымӕгӕй. Алы хатт дӕр сӕрдмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын, цӕмӕй та ногӕй мӕ куыст байдайа ӕмӕ мӕ куыст сывӕллӕттимӕ. Азӕй-азмӕ нӕ сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр вӕййынц. Ӕз кусын фӕндзӕм отрядимӕ. Мӕ отряды ис дӕсмӕ ссӕдз сывӕллоны. Сывӕллӕттӕ дӕр нӕ уарзынц. Бацӕттӕ сын кодтам цымыдисаг программӕ. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ алы бон дӕр ардӕм фӕцӕуынц ӕхсызгонӕй. Дыккаг сменӕ кусдзӕн стыр боны. Уыцы рӕстӕгмӕ сабитӕн бацӕттӕ кодтой экскурситӕ ӕмӕ алыхуызон ахуырадон мадзӕлттӕ. Сӕ сӕйраг нысан раздахын сывӕллӕтты ргом ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕмӕ. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Мӕхъиты Батырбег, ахӕм хабӕрттӕ.